أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل ربي أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan, dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anda semua? Pertama sekali saya mengucapkan selamat berpuasa kepada yang muslim. Ya, moga-moga puasa kita pada tahun ini lebih baik daripada tahun-tahun yang sebelumnya. Dan juga yang kedua, saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada anda yang sudi like dan subscribe kisah-kisah seram dalam channel Kisah Seramku ini. Kemudian juga saya mendoakan kepada anda, semoga anda sentiasa sihat, panjang umur, murah rezeki, dan terhindar daripada gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. Ya, seperti sedia maklum, pada petang-petang hari di bulan Ramadan, maka sibuklah orang-orang Islam untuk bersiap sedia, ataupun ialah ada yang pergi ke bazar Ramadan mencari juadah untuk berbuka, yang ibu-ibunya pula siap standby masak di dapur, ya. Dan begitulah yang lain-lain juga, ya. Petang-petang yang dipikirkan adalah juadah untuk berbuka puasa. Kali ini saya akan ceritakan satu kisah benar dan seram juga, yang mana kisah ini telah berlaku, bukan setakat berlaku di zaman kita ini, maksudnya sekarang ni lah, tapi daripada dulu lagi. Bahkan dalam kisah Nabi Sulaiman alaihissalam lagi, ya, Nabi Sulaiman alaihissalam pernah bertemu dengan makhluk ini dan berdialog dengan makhluk ini. Apakah makhluk yang saya nak ceritakan kepada anda pada kali ini? Saksikan selepas ini. Makhluk yang saya nak ceritakan ini adalah sejenis makhluk yang bernama jin, tetapi bukan jin jantan, adalah jin betina, iaitu Ummu Sibyan. Tapi bukan Nisa Sibyan, Ummu Sibyan. Nisa Sibyan semua orang tahu siapa kan, tak perlulah kita terangkan. Tapi ini ini bukan Nisa Sibyan, maaf, Ummu Sibyan. Ummu Sibyan ini adalah sejenis makhluk jin betina, ya, yang mana wajahnya amat menakutkan. Dikatakan bahawa wajahnya ini, dia hanya memiliki satu mata sahaja yang besar. Dia hanya memiliki satu mata yang besar, kemudian dia akan berjalan di atas siling-siling rumah seperti gayanya jalannya seekor cicak. Begitulah. Jadi Ummu Sibyan ni, mungkin tuan-tuan, para penonton sekalian, ibu-ibu, ya, pernah mendengar ceritanya, dan mungkin juga ada yang tidak pernah mendengar ceritanya. Jadi Ummu Sibyan ini dikatakan dia ini kerjanya adalah yang pertama sekali suka mengganggu kanak-kanak dalam usia 2 tahun ke bawah. Yang kedua, suka mengganggu ibu-ibu yang tengah hamil. Bahkan kadang-kadang dia akan masuk ke dalam rahim ibu-ibu, menendang, ya, janin yang tengah dikandung itu, hingga berlakulah keguguran kepada ibu itu. Masya Allah, ya, kejahatan Ummu Sibyan, suka mengganggu manusia. Kemudian, apakah tanda-tanda bahawa seseorang itu telah diganggu oleh Ummu Sibyan? Biasanya kanak-kanak yang di bawah usia 2 tahun, kalau dia terkena gangguan Ummu Sibyan, biasanya dia akan menangis. Pernah tak para penonton sekalian mendengar ataupun melihat kanak-kanak ataupun bayi yang menangis yang luar biasa, yang matanya terbeliak, melalak, kemudian memandang ke satu arah, ke satu sudut, ya, sukar nak berhenti? Maka itulah, bayi itu tandanya telah diganggu oleh Ummu Sibyan, ya. Bukanlah bayi menangis itu seperti mana kita pernah dengar, menangis tak berhenti hinggalah datuknya
datang mengambilnya, kemudian mengetuk dinding-dinding, ya, kemudian mengetuk pintu, kemudian ini pintu ni dalam bahasa Arab apa? Al-Bab. Jadi kita namakan dia Ahmad Al-Bab. Itu lain cerita. Itu lain cerita. Itu cuma cerita. Ini maksudnya cerita benar. Ya, para penonton sekalian. Ummu Sibyan ini cerita benar yang menakutkan. Ya, Ummu Sibyan ini cerita benar yang menakutkan. Bayi-bayi yang diganggu oleh Ummu Sibyan ini kebiasaannya akan menangis. Ya, menangis dan memandang ke satu arah, ke satu sudut. Biasanya ke atas. Dia akan pandang ke atas sambil matanya terbelalak. Subhanallah. Ya, ibu-ibu, bapak-bapak, tuan-tuan, para penonton sekalian, jangan risau. Ya, sebab sebentar lagi saya akan ceritakan apakah jalan penyelesaiannya untuk merawat kanak-kanak yang terganggu oleh jin Ummu Sibyan ini. Kemudian kaum-kaum ibu pula, kalau diganggu oleh Ummu Sibyan, apa tandanya? Tandanya adalah kadang-kadang dia akan rasa seperti lemah badan, letih, tak bermaya, sakit pinggang, sakit belakang, sesak dada, ya, kadang-kadang sesak napas, sakit dada. Itu tanda-tanda jugalah diganggu oleh Ummu Sibyan, jin Ummu Sibyan. Sebab makhluk ini di kalangan makhluk halus yang gaib, yang kita tidak nampak. Ya, kita tidak nampak keadaannya, bentuknya. Cuma diceritakan begitulah bentuknya yang ditulis dalam kitab, bahawa Ummu Sibyan ini wajahnya yang amat menakutkan. Bahkan pernah diceritakan oleh seorang ibu, ya, seorang ibu yang ada pengalaman yang terserempak dengan Ummu Sibyan ini. Ibu tu kata satu masa, ya, menjelang maghrib, dia tengah membuai anaknya. Tengah membuai anaknya yang masih bayi lagi, dalam lingkungan 2-3 bulan baru lahir lah, ya, masih bayi. Dia tengah menghayun buayan anaknya, ya. Tiba-tiba anaknya menangis melalak yang luar biasa lah, bukan menangis biasa. Menangis biasa kita tahu, ini menangis yang tak henti-henti. Maka ibu ni pun kepayahanlah nak mendodoi, nak itu, nak ini, ya, supaya anaknya tu diam. Tak diam juga. Dalam keadaan begitulah, tiba-tiba ibu ini, dia pun heran kenapa dia terlelap sambil membuai anaknya yang tidur. Bukan anak yang tidur, dia pula yang tidur. Terlelap di antara tidur dan jaga itu, dia ternampak satu makhluk yang besar, dia kata. Rupanya seperti biawak, tengah memanjat siling rumah. Ya, berjalan seperti seekor cicak, yang mana matanya satu besar dan lidahnya panjang, menjulur, terjulur ke bawah lidahnya itu, terus dekat bayi itu. Dia nampak, ibu nampak dalam keadaan di antara tidur dan jaga. Ya, maka tiba-tiba ibu ini Allah beri kekuatan, ya, bagi kekuatan. Entah dia kata kenapa dia tiba-tiba Allah beri kekuatan. Dia bertasbih, dia berzikir dalam hatinya. Sebab mulutnya tak boleh berkata-kata, dia kaku ketika melihat itu. Dia seperti terpaku, tapi hatinya berkata-kata dan menjerit dengan sekuatnya, Allahu Akbar. Ketika itu juga mulutnya pun dapat menyebut perkataan Allahu Akbar, dan ketika itu jugalah jin Sibyan itu lari, dan barulah dia peluk anaknya. Di peluknya erat-erat, barulah anak itu berhenti daripada menangis. Jadi para penonton sekalian, andai kata para penonton pernah mengalami situasi seperti ini, ya, tolong ceritakan, ya, tolong komen di bawah, ceritakan apakah pengalaman yang pernah para penonton sekalian alami tentang masalah Ummu Sibyan ini. Maka bagaimana kaedah caranya merawat? Okey, untuk kita merawat, ya, kanak-kanak ataupun bayi yang terganggu oleh Ummu Sibyan ini saya baca juga dalam kitab. Katanya, kata ustaz yang mengarang itu, katanya adalah begini: ketika bayi kita menangis tak henti-henti, maka kita tiarapkan dia, balikkan dia, tiarap, ya, maknanya perutnya di bawah, belakang, di atas lah, tiarapkan dia. Kemudian baca surah Qul a'udzu birabbin nas berulang-ulang, ya, sapu di belakangnya, sapu di belakang, seluruh badannya sapu. Kemudian tiup di atas ubun-ubun kepalanya, dan kosatkan, ya, kosatkan supaya gangguan itu berhentilah, tidak gangguan lah selepas itu. Ataupun cara yang kedua, baca Al-Ikhlas Qul huwallahu ahad, kemudian baca Al-Falaq Qul a'udzu birabbil falaq, dan baca An-Nas Qul a'udzu birabbin nas. Kemudian hembuskan di tapak tangan dan sapu seluruh
badan bayi itu. Kemudian tiuplah telinga, kedua-dua telinganya, dan niatkan untuk sebagai pagar kepada bayi itu dan supaya bayi itu tidak lagi menangis. Yang kedua, boleh kita gunakan juga, iaitu kita berkata dalam bahasa kita lah masing-masing. Katakan, wahai Ummu Sibyan, wahai jin Ummu Sibyan, keluarlah dari rumah kami dan jangan ganggu kami. Keluarlah dari rumah kami dan jangan ganggu kami. Sungguh engkau adalah makhluk Allah, siapapun makhluk Allah, takutlah kepada Allah. Katakan begitu pun boleh, ya, kata pengarang kitab itu, kata ustaz itu. Kemudian di antara kaedah untuk kita mengelak dari pergangguan jin Ummu Sibyan ini adalah, pertama sekali menjelang senja dekat-dekat maghrib itu, maka hendaklah kita tutup tingkap kita sambil membaca Bismillahirrahmanirrahim. Tutup pintu rapat-rapat sambil membaca Bismillahirrahmanirrahim. Kerana sesungguhnya pintu yang tertutup, tingkap yang tertutup tidak akan dimasuki, tidak akan dapat dimasuki oleh jin dan syaitan. Ya, apalagi kalau dibaca dengan Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Inilah makhluk yang sampai hari ini, ya, dia bukan cerita dongeng, bukan cerita rikaan, bukan rekayasa, bukan ciptaan, tetapi hingga hari ini, sejak daripada zaman Nabi Allah Sulaiman alaihissalam hingga hari ini masih lagi wujud, ya, jin yang bernama Ummu Sibyan, iaitu jenis jin betina yang kerjanya suka mengganggu kanak-kanak yang berusia di bawah 2 tahun ke bawah dan ibu-ibu yang tengah mengandung, ya. Kadang-kadang kita pernah dengar ibu-ibu yang mengandung tiba-tiba keguguran, ya. Kalau ikut kaedah doktor saintifik dia kata ada masalah itu dan masalah ini. Tapi kalau ikut perubatan Islam, dia adalah disebabkan kemungkinan, ya, gangguan jin Ummu Sibyan. Maka cukup setakat itu, ya, sedikit perkongsian kisah seram yang bertajuk gangguan jin Ummu Sibyan. Moga-moga saya dan para penonton sekalian dapat manfaat bersama, ya, dapat kita menghindari dari gangguan ini. Ya, akhir kalam saya ucapkan sempena bulan Ramadan yang mulai ini, ya, saya ucapkan selamat berpuasa, ya. Dan moga-moga saya dan para penonton sekalian sampai ataupun dapat berpuasa penuh, ya, di bulan Ramadan ini. Sekian. Terima kasih banyak-banyak. Bertemu lagi dalam kisah yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.